Kalau tes WI itu Apa kayak gimana? Gue pengen tahu. Menurut si gua kalau sampai tes kesehatan seharusnya udah lolos sih. itu sampai berapa tahap ya? Sampai ke Jakarta, Cuk. Wih. Itu udah nyampe 9 nggak mungkin, Cuk. Full video on Iqbal Super Channel, thumbnail kayak di atas, langsung aja.